So pa mama ini doi. Kase ada doi pa mama. Begam sampe so doi te. Ya lama, eh. Eh, tatidor tu nanti pulang 2.30 di rumah atas. Takaget torang tiga suara pambut babunyi. Awas, Ica. Ilat, ilat. Cepat, eh, tadi. Sudah, Ecang turung, eh. Torang nonstop dari pagi. Kita ini makan, paling ini sebenarnya nyanda makan. Dah, tadi malam so nyanda makan. Tadi malam deng pa akang. Mabo kata ini sudah ini. Itu yang itu. Dia cuma jaga pi rumah, jaga haba cia, anu, kalo basua, nda. Kayak kita kerja pa bangun. Mama, ulung dong. Mama. Tahu. Gantung.